amoela ibitsong setšhaba sena ka monga bona entate Lekgowa Petros Lepati enwa ya le amoelang ke re bana beso ke sena setšhaba sa Manyageleng sebetsang he le bona hantle buang ditaba tsa lona ka ho phuthulwa le phuthulohile mme o tla tla ka re tla tataisa ke lona haeba wena le dipotso tse ka ba mohlomong re ka di botsa ba tlile re tlotla re le botsa gona e se ka ba le mokga ebe jwale re tripuo re tlo etsa mona ke lekgotleng la dipiso fela tsa batho ba taba tsa bohlokwa fela ba tloang makaleng a mmuso se ke kgona utlwa gona ke reng haeba ke mokga ke ne ke re le hle re meneng dilo tsa gona gobane a senye la mekgalena ke a leboa ka o tšho jalo ke le amoetse hle ke tebetse dintša tsohle di fasuwe le a bona gona le ya bogakananyana fela e reng e tlile le mongana mo mme ka nnete phutulwang ya batswadi ba ka re sentse molemo ke letswele le maasuma re tsebe go nyanya go tloeng ga lona mona ke a leboa ka ikokobetsa lebitsong la mofumahadi ka lebitso ke Mantshiwa Kanono ke bitswa jwalo ebile ho thwe ke nkgono ha ke le Maseru ke bitswa Mpho Kanono jwale le tele hlokomele taba yeno hore ha o fihla Maseru kwana o ntso go batla Mpho o tla lahleha Mantshiwa o tla lahleha takatso ya rona ne le hore ka 10 o'clock jwalo ka ha re ne re kupile mofumahadi gore gabe re le kwano re qala ditaba tsa rona empa ke dumela hantle hore thupa e se shapile fatshe re bile le diqholoqholotsonyana tseo re kekeng ra ngolla hae ka tsona empa re mpe re a leboa hore ebe re fihlile sebakeng sena re boetse re leboa hape hore ebe re fumane kamohelo ena e mofuthu yeo re e fumanang re rata fela hore re mpe re le kgobe matshwafo re tlose dipelaelo ho lona ka hore rona ha re mokga wa dipolotiki re mokgatlo wa basebetsi o sebeletsang basebetsi Maserumane e sita le dipakeng tse ka ntle ho Maseru re mokgatlo o bitswang United Textile Employees ka bokgutshwanyane o bitswa fela Unite mme re tlile kwano re ntse re potoloha Lesotho ka ditreki tse 10 re ntse re hasa molaetsa wo re tla tlang go fumana mona hore na hantle re reng re le basebetsi motho a ka nna botsa hore na re amana jwang le basebetsi taba ke hore ba bang ba rona ba bangata mona re kile ga ba basebetsi re tseba ditaba tsa basebetsi bara le baradi ba rona ba tswile ka malapeng ho tswa ba ilo ga moroho mme ha ba fihla Maserumane ha se ha bo bona ho hang ha bo bona ke mona mo re tlileng teng ke mona mo re ntseng re potoloha teng tebello ke hore ka mora hore re fumane sepheo sa letsatsi la kajeno re a ka mora hore re fumane ditaba tseo re tlo qoqang le lona ka tsona hobane le ha re le basebetsi jwalo le tla elellwa hore maphelo hanyane ka hanyane ha ntsa fetoha a bana ba lona tshusumetso e kgolo mono ke e entsweng ke basebetsi mme re teng ka hare ho lona ka jeno ho tlo bua ka ditaba tseno
Jwale ke ne ke re tebellwa ke hore ha re qeta ho bua mona le botse dipotso tseo le kala di botsang le batle tlhakisetso re teng re bana ba lona re a leboha me ke kopa ha ke buile hakana ke tle ke phamise mongodi kakaretso yeo a tlatla a re hlalosetsa hore na hobaneng re kopane ka tsela ena yeo re kopaneng ka yona ke mpa fela hore ke tle ke le tlose letswalo mohlomong moho ona wa rona o tla re thusa hore re mpe re ise matswalo a lona tlase amandla viva unite viva matla ke a rona amandla habohole mosebetsi habohole bembaka re tle re potlakele nako fela ka gore re itlhalose nna ke tshepo ntia kapa matala ke moshana a matala mane masirumane ha mofumadi matala jwale ka nnete ke ya leboa ka moelo ya lone ya mofuthu ke sebetsa ke le organizer ga mokgatlong ona wa Unite Textile amandla ke a leboa le utlwile gore ke le petjwa la gone re le basebetsi lebitso la ka ke comrade Moalosi Monaheng haeso ke dihlabeng mane ne mo thweng ke rapo le boya ha tshese ke sebetsa ka ga mokgatlo ona wa sebetsi ke le mohlophisi amandla Viva Unite Viva viva hai hole Unite hai hole Viva Makauta Viva Viva Makauta Viva ke a leboha bomele bontate ke a leboha comrades lebitso la ka nna ke Mmatsietsi Mohapi leo ke tsejwang ka lona mona bosebetsi mona empa hantle ke tshintshwe lebitso ka kgomo ke Makauta ke ngwetsi ya ka mane ka maleale ya ka mane teng ha o fihla o tla fumana batho ba teng ba mpitsa mme Mmatajane Seitlheko e le gore ke ngwetsi ha Seitlheko le nna ke mofumahadi ke a leboha viva comrade viva habohole mosebetsi habohole ke a dumedisa hle bembaka ka le hlomphile ka nnete ke a bona hore e ntse le hae ho tshwana le hae sokwana mme ke a kgona taba bohlokwa hle ke hore mme mofumahadi ga o leboa mme ka moelo enono nna ka lebitso ke tanki fane ke spam ha eso ke mane magale ke moshana magale mane ha ka qheka mane ha o le wa thusong le bampu ke hona ha eso mono ke a leboa sefapa viva comrade viva mme mofumahadi o thotse buela o di viva comrade viva comrade viva ba ta pele ke a leboa ka lebitso ke moeketsi wa hodimo ke moshanyana moseo se ya ka mane Kuting Park ke moqhubi ka ga mogatona wa Unite ke a leboa ba eta pele ke ne ke re ke mpe ke leboe mme mofumahadi le tjhaba sa kwano boleka ka hore amoela ka letsatsi ena ke hopola ntle hore Mempho o la bontsha kapa mantsiwa ka mo a tsebahalang ha bo mo o la bontsha hore ka mabaka a re ne re hlola ho a qoba re la ga ba moraonyana ka metsotso e ke bile re ka nna ba ha e fete 15 e le hore ke jwalo ka ha kukwa go cheka ka nkela ho ntsona le taba hore ka nna ba re dilo fihla ke ne ke re o ile ditaba tseno ka nnete re lahla ga re thupa e shape fatshe mme ha re na ho tseka hore na hobaneng ha re ne re fihla mona re la ga fumana ditaba tse ding tse ntseng di bua tsa motseng mona ha re ne re tlameha ho tswela pele ha se ampe le teng ho itse jwalo jwale ke ne ke re bo mme le bontate ke tempe ke kale ke itlhalose ke potlwa le mona re lebitso la ka ke moshangana Motaung ha eso ke ka mono ka Taung Mahalesuku empa ka ha ke re ke rate hore ke re ge ga moroho Maseru ba moroho mongata le ona bole ka mona o mongata ho ntse ke bona e le hore Maseru re ile mosebetsing e se morohong jwale ke ne ke re ke tempe ke re ke sa tshilo jwalo
ke mpe ke bontshe hore mosebetsi o ko fuweng fela go tlo etsa mona ke mosebetsi o bonolo haholo wa hore re tlo tla re bontsha rona re mona hobaneng sepheo sa re be ragala kopa go le tloele mabaka a lona ka go fapakana e be le mo ke hobaneng bo mmele bontate mabaka a re beileng mona a mararo a taba tse re tlo bua ka tsona re tlo bua mona ka taba ya thekisetsano kgwebo ka batho ha ga ditaba tsa rona re tlo bua hape ka taba ya COVID-19 re beetse hape re tlo tla re bua ka taba ya setjhaba sena sa bo rona se shwellang matsong a maponesa ke tsona ditaba tse re beileng mona fela tseno go bontshitswe ka nepahalo mona hore rona ha re mokga wa dipolotiki ha re na thasella rona le kgetha mang a le kgethe mang ha se ya rona eng fela thasello ya rona ke hore re bue ka ditaba tsa setjhaba hobane re karolwa setjhaba ke lebaka lena leo dipitso tsa rona re tla kopa marena ntse re potolwa ke pitso ya bone e ne re leng ka ga yona e le gore le hlonolo hema ka ota le a utlwa ka hore letsatsi lena re la ga jwale re tla re fitla mona ho lona ya ba re mona ke mpe ke bontshe bommele bontate hore taba e hlileng e leng taba ha re ke la ditabeng tsa rona ke hore re tshwenyeile haholo re le mokgatlo wa basebetsi wa yona e jwalo ka ho se ho hlalositswe ke taba ena ya human trafficking mona mo batho ba rekiswang mme taba ena ho rona re le basebetsi e re le ntse le utlwa di-radioeng tsa lona le ntse le bona ka hara motse ka mo le phelang ka teng ka mona hore bana ba lona ba mesebetsing ba ntse ba kgutla ba kena ka hara motse e le hore mesebetsi ntse e fokotseha ka mona ka hara naha ha eba mesebetsi ntse e fokotseha ka hara naha hona ho bolela hore mokgwa wa batho ka ho jwa ka bona o batla ho phahame haholo hobane batho ba nkwa mona ba tlosa ho ba iswa mosebetsing o nkwa mona ke motho o ka nna ya ba ile motho o mo tsebang wa bolella go batletse mosebetsi Gauteng ka Botswana a ba o bolella ka ditšhelete tse hantle tse o lo di gola moo ebe wa tsama ha o ka ta o tloa ga motsemo gona re sala re setse re sala ya mosebetsing a sa gutla ke le golwa kanthi motho yo na modimo mo ateng o tsietsing o hloka ho pholoswa e le go tabe re bua mona bo mmele bontate ke go utlwisa go taba ya kgwebo ka batho e bonala e phame haholo matsatsi ke ne re leng ho e phama ka hore ho nkwa haholo e ama batho ba bomme batho ba nkwang ka bongata dipalopalo di bona batho ba bomme ba tloang ba ga ba mesebetsi magitshining e ba fika mana ba o fetolwa magoba a gore ba tla bana le motho wa ba nkileng ba kwaletse mono jwale a ba rekisa ba robala ke bontate bana e ba go apatalwa bo motho ona o fumana tšhelete ditaba tsena bo mmele bontate ke ditaba tseo re reng re le united ka tshehetso ya ho sisa re tlile re tlo tla re le hlokomedisa ka ditaba tsena re tlo buang ka ditaba tsena re tlo utlwisang bohlokwa ba hore re etseng lerata ka ditaba tsena ha di etsahala re tlo utlwisang na kotsi e ka ga e bakilwang ke ditaba tsena ke efeng taba ena ka yona fela bo mmele bontate e bolela hore ha fela na ya bona e sa e tloetse ditaba tsena ntse di etsahala e ba batho ba ntse ba nkwa ho hoisana ka bona mona ditaheng tse ding e bolela hore le menyetla ene re fuweng ya ho thepa Lesotho mona re fuwe monyetla wa hore re etse thepa le ka difemeng ka moo ke monyetla o fuweng Lesotho ha wa fuwa Machina thepa eno e tswang ka moo e rekisetswa naheng ya America mme ke nana naheng ya America ntle dipelo ha ditaba tsena ntse di etsahala ho a utlwahala go jwang kapa jwang ka tlatla re fumana ha jwale menyetla o le go lahlehelwa ma America hona tjena ba tla go amoa monyetla ono ka hore ha bana ho hweba le naha eo e sa tswetelleng tjhaba sa yona ha bana fana ka monyetla na enye tjhaba sa teng tse se rekiso o bua ka sona jwalo ka ho fapana ha se hore ke bo mme fela be le mahlasipa ka ditaba tsena le bontate ntse ba mahlasipa ka ditsela tse fapaneng bo mme le bontate taba ena ke taba e teng e kotsi e re hlokang re tle re qokeng re bueng ka yona e re hlokang re etse lerata le lekaneng ho tseba ho utlwa gore taba ena e tlabe e sebetswa ka tsela tse ding taba engwe hape e teng bo mme le bontate e re tshwentseng haholo ke taba ena ya ho kgakgathwa ke setjhaba ke maponesa ha re batho ha ba utswitse kapa ba entseng ba ska ba tshwarwa re mpa re motho a fuwa monyetla wa makgotla a lo mo ahlola
go tseba ho utlwala gona ho eleng gona go feng maponesa ha se baahlodi ke batho ba tshwarang batho ba isa makgotla tseba ba ahlola mme re phela jwale re na le batho ba tla ba tshwarwa ke maponesa ha ba fihla maponeseng ba bona ba shwella maponeseng mono ha ba ka ta shwella maponeseng mo ka mora nako e itseng ho fihla ho hlawa tsa motho ntho ena bia sa etsa lo etsa e ne ntse ke mamma o kae motho o shwele ha na ka fuwa monyetla ka kena ka ga le khotla itlhalose ho no ka ukwahala ga motho ena modimo ka nnete ntho ena ha etsa mohlomong ona ka banna a thusana ka mapaki ya go bo ukwala gona e entswe ke bo manta ba eng ditaba tsena bo mmele bo ntate ke ditaba tse re tshwentseng haholo le tsona ka tsela e tshwanang kotsi e teng ya dibakang ke taba go monyetla ona bana gore re fuwe monyetla go isetsa thepa America mo lona etseng o a senyeya monyetla ono a senya ba America re ke ga dumela go hwebisana le naga e maponesa a teng a ikgakgatha batho a ipolela batho fela go sa latele methathi e molaong mme bo mmele bo ntate tabeng ena go fitla go bua ka yona ga la ga ba strike selemong sa se fitileng maseruma la sutlwa letsohong la ka mona ke tshwere tshwantsho sa mme ke yena mona ha ba la mmona mmeno ha le tjena o ile a thungwa mo maseru kana kwa strike ka shwalana le ka ntle mo dlang teng mono ha thungwa yaba o fitla a phutwa ke sepolesa sa mo isa ngakeng maseru private mo a fitla mo yona teng ona thuntswe mpe mona kulela ke ne ka nkene tsile ka nkane yaba ho tsibiswa lapa labo bana ba bo ka hlororo hona le polisa le temo le bieng la hona mafute mona le tseba hala le ba le tseba le tseba le batho bana la tsibisa lapa labo hela hona le taba e tjena e teng ya hore ngwana bo lona ke yona mona o thuntswe ke sitsidi o thuntswe bo mmele bo ntate ha ga motse mo stop ha se teng se phutwa ke mang ke maponesa ke na batho ba ba ka ga motse ka mo ba ka tseba lona hona e le ka tseba maqoba a dikulo ho feta maponesa ke ditsebi tsa dikulo tsa dithunya ba fitla ba bona go motho thuntswe ya ba o kema o kena ba se private a fitiswa na bosimbono a iswa ka mane ka khwima mahato pele la gona e ne ntse le hore motho ya o thuntswe ke maponesa ba dithunya tsene di batsatsing leo ne le luma matsong a maponesa motho ya ba ka mora ho mono ka mora ka la hosane ya ba motho ya e se le mo ho sotho ke mofu ona ntsa tseba ho bua a tseba ho hlalosa a tseba ho fara ka dinoro tsa ba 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 tseba ho fumana mo teng ya ba se ho fumana ho motho ona ke mofu ya ba re tataisa lapa ga maponeseng lo batla ona hantle motho o jwe keng ke manga mothuntseng maponesa a tloa motho ona ha thungwa o hlabue ke ntho bohale ba tsho jwalo ba re ka nna ba ke ditshepe tsena tse teratelang e ka nna ba la tlola mono ya ba jwale ntho ene bohale se mohlaba ke a tla ba ho jina ka mohlolo motho ona sa entse operation ho yena mo ena mme ra ibotse mo kwa guti mo ona sa entse operation ho yena mo ya ba lapa le hlaisa khanya gona motho o hana ntsa bua le gona ne re itse re teng re tseleng e tlang motho ona o pa re itwa ka telo ya mang ka mohlolo ha motho a kene sepetlele a jere le a tseba ha fela ba ha ba tseba etse le ha e ka ba o kene e ba ka hlokalla sepetlele tla ba motho a ba ponesa fela o tla phutwa ke mang sepetlele mo ke ba habo a ke ba mo isa mmoshareng wa kgetho ya bona mo a tla ema mono a emetse go maponesa a etse mosebetsi wa ona ha maponesa a keta mosebetsi wa ona jwale ba tla mo lokolla lelapa a sa ntse a le mmoshareng wa mang wa kgetho ya lelapa ema ka mohlolo ha o so tho hlokaetse ka tshepong o boetse o la duwe ke maponesa hape ka tshepong ba mo nka ba mo isa Lesotho funeral le lapa le kae le sentse le teng lapa le fitla o so tho a motho eno o tsaba yenkuwe ke maponesa e bile dipampiri tsa di canceletse ka mo ha o ho etsa la jwang hantle mo motho wa mme ya na le baleng ka ntle pela maulang ka pela maulang a shebeletse ha o ntso bina ho etswa di-trikeng ha re se re ya pele re batla re fumana gore motho eno o entse operation ya ba wa fitla modimo ha o tla motho mo diba bohlale ba fitla ba nkia di-vest tsena tse kgolo tsa sepetlele tse la di bona ke
tsa dingaka tse kgolo tse ya ba fihla ba di lebala ka mpeng ya hae ka mono tse 4 ba di rokella ka mono sepheo sene se etswa moo e ne le ho senya mehlala ya moo kudu e tsamaileng teng hore se ka ba bonahala e le go motho yona o nang le monyetla wa eng wa ho phela ya mpa ba go bolawa gobane ho no thweng go no go thopa patwa mohlala go tlo se ka ba bona motho yona o itse jwang ka eng re bua tjena bo mmele bontate re na le nyewe e re kentseng ka lekgotleng le phahameng la Lesotho ka mane mo re sapotile lapa lena la habo Mofieng re ba sapotile hore ditaba tsena di sebetswe ba molato wa bewa ka pela makgotla mapolesa ka ngaka ya bona e fitla e bontsha le yona hore postmortem a etswa e bontsha hore motho yena o hlabuwe ke ntho bahale ha bolele go ke boetse ke fumana le di-base town ka mpeng ya motho o bua fela o lapa ka molomo ha engwe le fatshe o bua fela ga ene jwale motho yona go na di-base town ka mpeng ya he ka mo ke ha modimo ana mo otla ho etsa jwalo di ngaka tsane mapolesa a re ke ntho e bohala ke re la utlwa ditsebi tsa eng tsa dithunya batho bane ba dingaka tse motshwereng ka fela ga tsona di fana ka mapaki ya go motho ona go mo amoetse ka leqeba la ho thungwa ona bile a se maemong a ka ba hlokala re maketse ha o thu motho ona o hlokaetse ditaba tsena bo mmele bontate ke ditaba tseo re reng re utlwisisa hore taba ya maponesa le setjhaba ke taba ya maponesa ya go ha o thu motho o entseng mona ke taba ha ona motho a ka ba hana hore dipalo tsa bontate go di bontate ba bona hona itse e ka nna ba feta bo mme ka palo ba khutlile mesebetsing ha ba khutla mesebetsing ba na le matla o etsa mesebetsi ya ba sa etse ho tlo etsa ba tseba ho phela re tlo fumana re sentse re utswetsana re tlo fumana motho hala ka be a phofo ka ntlong ye ka tlase a sa tlameha ho kata ntlo e etsetseng phofo ka lebaka la eng ba na le matla o etsa mesebetsi ha ba etse ha fela ba re phela mo re reng taba thekiso ya batho ntse etsahala le yona e ne e fokola mesebetsi e tlo fela ka o fela o tlo ulwa ga motseng e se le gona ha re dutse mo ga motse na re tlo phela jwang ka o fela ga rona e mongwe tsheka foko ka ga motse e mongwe sebetsa maseru ya maseru o fa eno tšhelete ha ga ta o fa eno tšhelete eno o lo patala motho a mo reketseng dieta ga motse tšhelete ya gona ya potolowa le ha o ka ba bona ka ha o sana matla o sebetsa fela ha o bua ka ditaba tse tla ba mesebetsi teng o tlameha ma ka maoto ge le mokgatlo wa basebetsi bo mmele bontate ditaba tsena di re tshwentse haholo ge tseba le maphelo a metse mona ka o fapana re na le mogadi ya lona ke yena la re ka nnete ne re ha le ntse le potolowa ha e so mane ke le lo bua le tšhaba sa heso molaetsa ona o mo mo go fika mo ya ba ka nnete ga utlwa ga re mo ge na le ntho tsa ditotoma dintho tsa ditotoma nana go di ba kwa keng go utlwa ka gona motho a ka rata go phela phelo wo bo thume phela mo ba ka ta go itse thagwa le a ntse a tseba go nka nna ka shwa mo hayo ha ba fi monyetla go ba botse gona go baneng gobane ba sa o fi ke gobane batho ba nang le matla ba ba etsetse mosebetsi ba latlhile bikagelo ba bona ge phela jalo so bjotlhe motho a ka patala kete tse 5 a bola botho ke nye ka etsa ntho e etsale ke tlala e le gore taba bosio ba mosebetsi ba mmele bontate ha re shebe na ntho ditutubengwe tsa batho ba kae go tsamaya batho ba ntseng ba le batjha batho ba batjha ke batho ba ntseng ba batla mosebetsi ha mosebetsi o le siko ba batla tsela tsa ho etsa tšhelete tsa mo sheba gona batho ba tshwereng ka boshodi ke batho ba kae tsa mo sheba gona batho ba ntse ba patela makhekwana ba utswa ditšhelete tsa batho ke batho ba kae ke batho ba batjha ba nang le matla go ba ka sebeletsana haina empa ba dutse ha ba etse letho ha se go ba rata e le go mmele bontate tabena ha ke ke re nkeng ka tsela e fapaneng ba ra gona ba shwetse tutumeng ka bongata le nna ba e sona shwelle mono a pitluwe ke uti paola e phatlhile ka mo ha se gore batho ba phelo ba phelang ka mo ba iswa keng ke ya taba yona taba yani e re buang ka yona ba tloa mona motho wa tsamaya ga re tsamaye re mosebetsing ha a fika mane le bona ntse ba trafficwa hona moo
gona mo e ntse e tsa lataba e ditaba tsena bo mele bontate ke ditaba tseo re le United re tlo le kopa he hore be ditaba tsa rona tsa setjhaba tsena re tlise molaetsa ona go tlo bua ka ditaba tsena le lona e re tseba ho utlwisa gona ntwa ena re tla elwana jwang re tseba ho utlwisa gona ntwa e re tla elwana jwang dipolano tse ngata tse re tla di lwana jwang re ke ba ga di hlola ha fela re sena mosebetsi hobane motho ha lo go bala sa ja ha o ke tla o fa ke ditse pedi motho yone go kwa ntena eno go tsa di jile mogo wa ka shwalana o sana o so ke mofu ditaba tsena bo mele bontate ke ditaba tseo re reng di bohloko re a tseba hore re kwapane le matona a meang ka ditaba tsena le pele re ka gatla ho lona re kwapane le tona la sponisa re kwapane le tona la tsa lehae re kwapane matona a fapaneng ka ditaba tsena tse bua ka ditaba tsena ho bona ga kwapane le tona la leiba hape re ntse bua ka ditaba tsena ho bona hore go shajwa gona ditaba tsena di tla rarollwa ka tsa mfuta ofeng go shajwa gona bothata bona re tlo bo qoba jwang bothata bo tlo ba boholo ha fela bona bo ntse bo teng bo ntse bo tswela pele bo sa thibelwe re buile le bona re tlo bua lona le setjhaba re sentse re potoloha re tswa guting bekeng yane re le Mahalsuku yane ne re le ka Leribe jwale re mona Mafuteng ka Sheku re ntse re potoloha tiriki tsena tse le shumetsana re tla be go lokena ka ga Ithaba ga be go kena mokgotlong re potoloha dibaka tsena ka fela tsona re bua ka tabene re buang ka yona ho ha go utlwisiseng hore se re le tlobotsing jwale re tsietsing yeo re reng mesebetsi e teng le yona ke ena ya tsamaya ka lebaka la ho se tsotellwe go bana le matla ho etsa ditaba tseno ka tseba bo mmele bontate hore potswentse tlo e botsa e tlo ba gona re le setjhaba le batla tle re le thusa ya ditabeng tse ke sentse ke re ke ya gabe bo mmele bontate ke nako tsa dikgetho tsena tse re matsholo a dikgetho a santse a tswela pele ntse le tsama dipolotiking tsa rona ka go fapana batho bana ba matleng le ntse le kopana le bona e le gore ke boikarabelo ba rona ba hore re etseng lerata la hore batho bana ba utlwisisa hore ba etse ntho tsena ba etseng ke tokelo ya rona bo mmele bontate hore re tseba hore batho bana le di-radio mona ho a kenwa re keneng re bue ka ditaba tsena hore mmuso ha o nke boikarabello ha re tloeleng taba ena e re e bonang ya hore re kgetha batho ha re ba kgethile mosebetsi wa bona fela ke hore ba fihle ba itshebeletse le ba malapa a bona fela mono ke phetho ha ka kena mono ba eso ba mona re ba tseba re tla fella mono kaofela tšhaba se re nka sona ke taba tse bo mmele bontate tse re tlileng ho mona ka tsona ge re tlo buang ka ditaba tsena ke taba tse re tlo bua ka ditaba tsena hore re utlwisise bohlokwa ba hore re etse lerata ka ditaba tsena go utlwisa bohlokwa hore re setjhaba ge ke re tloele mebala ya rona e fapaneng ya dipolotiki re tshwaraneng ka matsogo go lwantsha kgodimo ena ha e sa le nako ya gore e mongwe eme mane kgoleng yane o ntse a re nna ke motho wa party e itseng e mongwe eme kgoleng yane ke motho wa ena yona bommele bontate ho tlhanya le etsang le a bokanelwa le gaotse lehlanya yola ga ke le bokaneleng la ka ba ga goana ka dikereke la ka ba ga goana ka ditaba tsa rona kaofela lehlanya le gaotse ga ke le bokaneleng bontate ba le ba tswang ka godimo ka mane ka thabeng le ba sa tsweng ka thabeng kaofela re kopane re tloa supanang ka menwana ge bokane lehlanya le gobane ena yona e re ama kaofela o ka botsa ona ba ba kae ka motse ka mona be sa le ba tsamaya be ntse le re ba mosebetsing le sa tsebe gona ba o kae ge be nne re tia re hlapanye re batho bana ba kgotswe ke ba kgola mo ba leng gona teng ka nte ba tlokotsing ke bano mono Pretoria mono ba ya makitšhining ga ba fitlha makitšhining ba dula strateng mono ga na thuse ka yo dilengwana teng meata jana mo ba dilang teng mono mo nkgolo yola ba hirisa Bosman gona mono o di ke Bosman ya tseba hela taba ye Pretoria go le bontate ba dula mono ha o fitla mono ba fotse ba foletse mosebetsi ba dula mono o na le nkgolo wa ditsing ka thoko mono ga ba le ha hae mono ba ntsa ba kena batho ba ba ntsa ba fitla ba reka gona mono o patalwa yena o dula mono wa nkwa o isa mosebetsi mo o isa mosebetsing teng ha o tsebe le gona o lo sebetsa ha mang
ena motho yona mona wa bolella motho yona batla mosebetsi tsamaya le mosebeletsa taba human trafficking mo mele bontate ha e etsana ha e etswe ke motho yo sa mo tsebeng wena e etswa ke motho yo mo tsebanye ka etswa ke motho a phelang ka ga motse ka mo gona ka ga motse ka mo ya ba fitla phela ba o letso ga ka tsamaye ke batletse mosebetsi pelenyana ya ba wa tsamaya ya ba ga maketse ngwana motho ha e sale aya ha o nye wena o sebetsa kana kana yo yena e sale a kgolwa mo ha to o ile botekatso inetse ba nna mo ateng ke ntho teng eno bonte bo mele bontate ha e etsala re sita o nahana ha re tshintse maikutlo re nahane ngona ditaba tsena di etsala baneng ha re tshintse maikutlo re shebe ngona na ntwe monahano wa gona ntsona paetse ha motho a tla mona o batla mosebetsi o batla batho o tlo hira batho motsimo ba transponesa se teng ka mane ka botsebi ba ditaba tseno ha itse ke atla ke tlo hira mono be di etsa maponesa go hira hona motho a go tlo hira gona mo ya ba tla ba tseo teng mona ka masia di ba tseba ditaba tseno ba tla ba tseba botsa motho dipotso tse tla etsa batho bana re tseba gona ba ya o kae ha o tloa mona o ya Maseru motho a itse ba tletse mosebetsi Maseru ha o fitla Maseru kopala maponesa hela ke a le motho ke yona o itse mpatletse mosebetsi kwa a se kwa la motho yela ba tla ba tseba o thusa gore ba shebe gona ditaba tseo tse ka nnang ya ba di o siretse a ke go batlo sheba wena ona tse ka o sirelang ka lebaka la eng la tlala o sontso ba jata fela bana ba ka ke a tsama fela godi ya dikgutla ke tlo tla leng mo batla batho bana ba tla sheba a ke go bona ba tla sheba ntho ba bona ga ka ne hona ha se mosebetsi wa traffic kuwa mo ditaba tsena bo mele bontate ke ditaba tse re beileng mona ha re a bewa mona ke tawa go tlo le bolella gona le kgethema le ska la kgethamang re beuwe mona ke hore ha re tloeng dikhoneng tse re leng ho tsona re tshwaraneng ka matsogo go lwantsha kgodubodu mo ena tsatsing lena ke ngwana hao ho sane ba bang ba tsheya ba re sa le aya ka ntho mathateng mo ateng ho sane kwa e mong ka o fela re tla fela ba bewa mane ba nkwa ba re isetswa batho ba ba di tšhelete ba fitla bona ba fitla ba kgetha fela ona mo ke batla eno wa monka wa tsama wa bokhutlisa ba khutla ba lahlwa ba sa ba kgatetse ba sena matla ha ba bona go sa tapile a sana matla ba mo tampa jalo ka e mong ba ka ba mmolaya e lo bolaya bopaki ba hore a tla ska tlo boyana ho etsa ka ena ba leng hona teng ditaba tsena bo mmele bontate ke ditaba tse re reng di re tshwentse re le United e nentse le potso ya gona potso ntse di ipotsa le ngwe ke ya gona mokgatlo wa basebetsi le mokgatlo wa basebetsi pitso setjhabeng se sa sebetsing bo mmele bontate le baka le teng ke hobane bana batho ba sebetsang ditho tsa mokgatlo ona ke bana ba lona ba bang ba lona ha le fitla mosebetsi lo ba ditho tsa mokgatlo ba bang ba lona ka thola ya ba goa ya tsamaya re etse le gata ya go goa e safewe jwang kapa jwang ha o sa bo tla sebetsa hona teng hobane ha mesebetsing tse ba teng ka gana ka mona ka bongata kopa ka gore ba re tla nne go fumana mesebetsi ka ofela febele mafuteng ha e bulwa hona batho ba tla tloa mona ba lo sebetsa mafuteng moo ke tebello ya rona bo mmele bontate hore re le setjhaba jwale re emeng ka maoto re bone hona ditaba tse di sebetsahala jwang re ke re tloeleng tabena hore re ke re tshintsheng tsela ena gona ena ya khale e se re sutlile haholo re a goana re eme ka dikhona bosotho bana ba pele ba matsema bo sa leyo gobane ye mong le mong re nna ke jwang ye mong hana le makobotsi a bedi ye mong a sena letho o ga nna ke mogui ke na le phofu ka nthe bohlokwa gore ena ba sena yona o tla utswa ene e teng ke tellong ditaba tsena bo mmele bontate ke ditaba tse re beileng mona ha se ditaba tse monate gobane ha re bua le wena tšela bona batho ba ntse ba trafficua ba ba tsietsing taba eno o bolela ga se ditaba tseo ka reng di monate hakalo ke ditaba tse bohloko tseo re le bontsha re le fa fela gona di etsala ka tsela tsa mfuta ofeng re le fa fela gona tsela ditaba tse di etsalang ka yona ha di tlo etsala ka tsela wena o ka go motho wa ge ke a bona jwale ke ena etsa tjena re phela nakong ye batho ba rekiswang jwalo ka makwenya dula mono fika wa beya mono ha ka tawa beya mona o beile ka mono o kwaletse ene mesebetsi ena e sotho ena ha e etsala o nka o tloa mona boleka mafuteng o iswa mane mo iswang teng
dipatlisiso di supa ha batho bana ba ba yang ona teng ba bewa mo o isa mo ha ba bua Sotho fela o tla bewa ka ga batho ba sa tsebeng Sotho ha yo lo ile mo mo ka la ka chopola ka phoso o sitwa lo batla thuso motseng mo dipalopalo di supa ha batho bana ba bile o tla fumana go iguwe bontate ba bang ka yona tlhoko lela mosebetsi ya kere ba eme dikete mo ke bona ba ka dieng ka melami mono go batho bomme bana ba ska ba tswa ba le ya ka mo e le gore tabena bomme le bontate e re tlama manto le matsogo gore ge nkeng le taba setšhaba ge se ka ga enkanye le taba e itseng fela sepheo sa gona sa ba ka ga setšhaba ke gore setšhaba sa bo rona mesebetsi ya bana ba rona e ba tlokotsinya fela ga e ba re tlo latlhelwa ke ya goa gona wa letše ka lebaka la ditaba tsetse ke tlameya go tlo ntšhafatswa ka 2024 tumelano e tsa rekisetse tepamerika ha e ba ditaba tsena di sa e moriting ha ena wa teng monyatla ono wa fela ke ba no mantsa ba tswa mesebetsing strateng sa ba se go bona ha o ka tsamaya ka shwana ba sabile ba ra di form mo gaong so ha o feta mono ka moga 7 o tla fumana bomme ba tinne dithaitsi tse tshweu ba tsotse ba ntse ke na strateng mo na le nana hona motho a ka ratang ga o gore ke banna ba le golo ka bosubu le bong na bontate le utlwa le bomme le utlwa ka ke ntho batho ba ka e ratang eo ha e sita dipanna malapeng mo fela ntse re takana re le babedi ka tlung ka mone nna ga ke kgatetse ka nnete ya le utlwa ka mone mo jwa le so a eme mono ha o etsa kgwebo o lebeletse di-customer ga tse ngata ke ha ba na tsene re le kgwebo mo ne re tlo shaba ba ngata ba tla tseba go reka ka fela bona ntho ne re rekisang ga tla tseba etsa tšhelete e le go bona wa teng strateng mo o lebeletse gore monna mo le mo a feta mona sie 50 rand go ba le nna ditaba tsena bo mmele bontate mofuma le shaba sao ke ditaba tse teng tse bohloko tse re reng di a etsahala thasello ya gona ga le mokgatlo ba sebetsi go re bone gore etsa lerata le lekaneng go ditaba tsena di ya moriting ge le file mohlala wa gona re kgothoditswe keng ga le bontsha ke ngwana motho wa monyane o a o fika lapeng leo la boleo mohlane be re ile pitsong ya setšhaba ka re le pitsong mo ne re qala habo motseng wa bopeng ha re fitla mono re bona batho ba tshaba le o tla pitsong go ntse go hlaelwa go nyarelwa re bolelelwa ke a re tsebang mono go thwe le atla le tlo kopa tshwarelo go tlatsitswe ntho ya gore batho ba dipolotiki ba tlaitse ntho ya gore batho ba no ba le shano a se mapolesa ebile ba tla ba tlo kopa tshwarelo pitsong ge maketse ga bona batho ba re sheba ba ba kwatile go bona batho ba kwatileng a ke ha ba fitla pitsong ga ka ta itlhalosa ko ona re fumana re bolelelwa ga ka ditaba le tseba ge ne re fuwe ntho ya gore mona le tlo kopa tshwarelo ka gore ngwane ena o shweletse botekatseng kwana jwale le se le re ke mapolesa ana o tlo patwa mo lapa labo ke lapa le hlokang le ne le yena fela na phisa lapa labo batho ba ba motseng mono ka fela o fika go ketwa ka gore ga ka nete ka lebaka la dipolotiki tsa bona tse tsa dipolotiki tsa motho ba re motho yona a se mmuso ona rona ko baneng motho yona o shweletse botekatseng kwana jwale ka ta shwela botekatseng jwale o sothwe o bolaiwe ke maponisa ha re ka ta bua ditaba tse ba setšhaba se maketse ntse le he ditaba tsena bomme le bontate ke ditaba tse ne re le arolele tsona re le sherele tsona re kopa le fa monyetla gore le botsa dipotso mo e bang di teng tabe bomme le bontate re ne re buile le ka taba COVID ke a gola go yona ge ka re fela molaetsa o ntse o le teng o fitsweng ba le fapa la bophelo e ntse le wa no ga ha re le keng o ipaballa ge itshireletseng re hlapeng matsogo gafetsa ge ne re le ke o sebedisa ntho tsa ntse re tseba ha re tshwere ke difuba ga di sebedisa bo ikwa go bietsa tse ding ha o la ka toropong wa kopala batho ba bangata ba ka ga tshutlellano le ka ga o fitla motse mona ga o kwa ka ha o hantle e treat ka tsela e sentse ka motho wa COVID e le o le ka go ha e ka ba ka bo madiba bebe wa mme o tlo tseba go bona go mohlomong o tla phologa tšhele ya nte ke eno e teng mono ba re qobeletse ya nta gona taba tsamaye ntang le gona re se rentile re tseba bona gona o tlaetsana jwang nnete yona ne re sa e batle fela he ha ona ntho e ka ga etsang ha re etseng bomme le bontate re ne ke tle ke re Comrade Mpho a tla tlo re thusa go nka dipotso e tle re ha ka ta go thusa go dipotso go tlabe sentse re di araba jwalo ha di le teng kapa di tlatsetso ha di le teng ke dumela hore setjhaba sena sa haeso
se hlaketswe ke hore na re mona ka eng. Ke mpa fela ke re ke a tseba hore e ka nna ba boholo ba bana ba lona ba sekolong Motsekua High School mona, mme ditaba tsena tse motlatsuwa mongodi kakaretso a qetang ho di bua jwalo ka ha bontshitse hore re ntse re tsamaya le makala ana a mmuso, ehlile sepheo e le sututsa hore ditaba tsena re bone di sebetswa. Monga lekala la Home Affairs e leng Ntate Motlalentwa Letsosa ka di 7 tsa December selemong sena se fetileng o ne a le teng ka Motsekua High School ka mona a ntse a bua tsona ditaba tsena, a beya bana ba lona leseding hobaneng ho a bonahala hore target batho ba hlileng e leng bona ba shejueng ka hara ditaba tsena tsa ho thekisetsano ya bana le bomme ke bana ba lona ba banana ba dilemo di ka tlase ho 15, ke bana ba lona ba bashenyana beo le bona ho bonalang ba hlile ka South Africa ka mane. Ke hopola hantle hape ke mametse Lesedi FM e hlile sebuhudi sere le elelletswe hore South Africa mo bana ba bangata ba disang fela ba sa patalweng tjhelete eo ba lebelletsweng hore ba e patale. Ho na le ya enkang bomme le bontate ka tsela e tshwanang. Ntate Letsosa ka Motsekua High School le lo botsa bana ba lona ditaba tsena haeba ha le diqoki ka malapeng di teng. Bomme le bontate ha re tsuweng re itshireletseng bana ba rona. Ntate Letsosa o phatlaladitse ka mono hore ho latela diphuputso tse teng hona jwale pele ho no nkuwa matitjhere hobane ho thwe mosebetsi wa matitjhere ha ho mongata kwano Lesotho. Jwale matitjhere a nkuwa iswa Botswana kwana a iswa ho thwa iswa mosebetsing athi ya ilo fetwa makgoba a thwabalano. Jwale hona tjena ho bonahala ho nkuwa bana ba lona ba banana ba rona ba banana ba iswa naheng e bitswang Italy, ba nkuwa ke batho ba uthweng ke my Nigerians, me le tla elellwa hore ba sentse ba tsamaya mo ba ka ba bona monyetla fela ba tla tshepisa motho, ehlile ho thwe ba ba tshepisa tjhelete tse jwang tse betere. Me rona ha o sheba difemeng mane motho a moelang tjhelete ka hodimo ke 2417. Jwale ha o thwe re tla o nka o lo amoela 5000 o sia mosebetsinyana ona o teng mona o a betseya. Ha re ele hloko re be le hlokolosi. Mongaka mona o kupile hore ke tlo tsamaisa taba ya hore le botse dipotso, me re kopa ho be jwalo re nkeng dipotso tse teng re tle re di arabe ka morao ho mono re tsebeng ho tswela pele. Re dumela hore re se re lebile nako e telele haholo. Amandla ke dia ura leng kwana mohali ha ona mona letswalo la hona ke utlwa ke iteboela hobane ditaba tsena re di utlwa mona mo ntse di bua teng TV hohle re ya di mamela re ya di utlwa ha re so utlwe re hlalosetswa tjena hantle ka molo re a iteboela la tsena ha re fumane batho beo ka nnete batho go hlalosa ditaba tsena tseo tse sotwa kana tse ntse di etsahala. Ke a kgolwa re so ame tabeng tse re a iteboela ka nnete. Re a leboha. Ha dipotso tse ka bang tharo ne ka nna ka bua tshalena ka ofela ba ke na potso tse tharo fela. Ao banna mokgatlo wa basebetsi bona mo go tla motho batho ba maemo a rona ya pele le fapane jwang le mekgatlo e meng ke nka etsa mohlala ka yona. Le fapana jwang le Ntate Ramaphosa le Ntate mongwe wa Mahalesupi mo ke sa batleng go tla ditsela hae le a mo tseba ga tlhoke le go ditho batho le tlo fapana jwang le bona di bua ditaba tse monate go re a di utlwa le ka nkgodisa jwang gore mafapha a mmuso wa motlotli wa ngwana motho
a le file mante di a o tla bua ditaba tsona tse bjalo ka le fitile go ona potso ya ka nna e nngwe fela ke a hore butlule ditabeng tsa lona le mogatlo e bontsha hore la le thasela hore le tsile ho rona mona ga le tshaba sa manyageleng hore ha ditaba tse ka ntsona tsela di ntse di etsahala tsela tsa thekefetso tsa tse di etsahala ho mefuta e fapaneng ya bontate le ya bonne thekisetsano ena ya batho e ka ba re tshwanetse re etse marata ha hore lefatshe kapa naha e ya rona ka ba tshwereng taba tsa puso ba tle ba utlwa gore ka nnete re bohloko ke ditaba tsena re batla ho thuswa ditabeng tseno ke ne ke re na lerata la pele kapa la bobedi kapa la bararo kapa la bongata le ka re thusang hobane gana le diselemo mona ya tse ratang ho bua di-radio mona di etsa marata ka ntho tse fapaneng e ka ba e tla utlwahala jwang hore re tle re le support-e re batla le support taba tsa nna ke tsa bohlokwa fela re tle re le support-e re etse lerata hore e tebe le lekane e ka ba ke ha ka tsamaya ka methatifi ngo go lerata le la rona le tle le tshware ge le ba manyaga le mo tlatse le tsa ditaba tseo tsa lona o le ka lerata ho thusa setjhaba ke a leboha potso ya ka e nngwe ka ho na le ntho e ntsitsinyang maikutlo mona re bona ntse re nka dipampiri tsena le ngola mono tse le sa re buetseng hore na mabitso ano le yang ka lebitsong la ena ke potso ya ka eo ya bobedi ke hore na ho na le mo le ise ile a ka la fumana tharollo ya ntho e le buang ka yona ka fole santse le bukeletsa nna ke bua puo ke ka ba tse re buang tsona mo di hantle le ka taile re letse le ba le hantle mara ku go na lona ka lona ya mo le kile rona na lo go fa me ka re ku ko fa ka tele gata o sa bontsha ka tele ka tsama go thusa ha ka di ntse na ka mo futa ma ne ka ta khabolona mo gona ga tala gata ntwe ka etsa o re tselo ge o re batho ka fara ba kwana ka reng ke le gata la mo futa o fi a ka le re a le bua ka dipotso tse le buitseng ka tsona bo mmele bontate ke ne ke re tlempe re di arabe potso ya pele e bile ya gore na re tlo fapana jwang o itse ge le mogatlo wa basebetsi re tlo fapana jwang le bontate ga maphosa le bo elwa ka malsuku ke potso ya pele ene le teng shela ha ke ne ke sa utlwe gona re tlo fapana le bona jwang ona hlalosa jwang fela ka le baka la bana re a tseba gore ona dipedi le ha ne ke sa utlwisise gore na ona re tlo fapana le bona jwang e ne ka ba buile gona bona ba etsang fela re kene tabeng eno ba re ntse go utlwa gore batho ba buang ka bona ke batho ba dipodi ngwana jwale gona re fapa le bona ka gore mogatlo wa basebetsi ha re dipolitiking ha o bua ka ntate ga maphosa o bua ka motho ANC ha o bua ka United o bua ka mogatlo wa basebetsi o ikemetseng e le gore fapanya gona le bona ke yona eno re tla setšhabeng re tlo bua le setšhaba gobane re ye nngwe ya mesebetsi ya mogatlo wa basebetsi go bona gore mesebetsi ya bolokeya ya tshireletsega mo go bela la go mesebetsi e tla senyeya ke bikaolo ba gona ba go se ka ba ga dula mono bele ge go le dieta re tsamaye re ye setšhabeng ge go le dieta re tsamaye re ye basebetsi ge go le dieta re tsamaye re ye bahiri e le go ke ena e sentse re etsa ga ditaba tsa rona ke bela re ka nna ba ke ya gabileng potso ya bobedi ya ba go na re nkile tumello mandate ko go thomo re fumana o tla makaleng a re bileng ka ona na ke ne ke re ke tlempe ke ne ho yona taba ye bo mmele bontate yona ke mogatlo wa basebetsi o ikemetseng go la dituelo tsa basebetsi ha re hloke tumello ya mmuso go etsa mosebetsi wa rona re moitse ka molao ka mona ka gana ha Lesotho ha re hloke go dumellwa ke mmuso gore tsamaya lo bua le batho ba re ka ditaba tse itseng ha re bela ga di a tshware ya hantle ha e ba ditaba di le teng tse re bona go di tloetsa mesebetsi ya batho e fele ke mesebetsi ya gona re etse mosebetsi ono etsale ke le fa motlhala fela o bonolo o tla utlwisisa re kene ka ga ditraeke tse ngata mo ne ntse re tšhintšha meputso ya basebetsi bano ona mmuso ono no ntse o utlwa o sena tasello ka nako eno ka bjale mosebetsi wa gona ko bona gore ditaba tseo di a etsagala re ne re tlameya go puša gore di etsale e le gore ga re hloki jalo ka re ile go le bona ne re a bone re sa batla tumello ne re ya go bona re lo batla ditharollo tsa ditaba tsena tse re tlileng mola ka tsona tse ntse bua ka tsona re ya go bona re lona le na le matla
le matleng a go ditaba tsena le ka tseba go di lokise le bona gore di a fediswa go tswela pele mesebetsi ya gona ya bolokeya ke yona taba eno le jwalo ke bela ka nna ba ke ya gabileng ya ba potso engwe tšhe ka nkane o lahla comedimane o lahla fela ke utlwe ka ene le taba ya tholetso fela eno ye nngwe potso e la ba e reng ya ba potso ya gona le a utlwa gona re reng jwale re tlo etsa jwang re le setšhaba go le thusa go etsa legata le re buang ka lona ya pele o tsohle bo mme le bontate go bua ditaba tsena tjena go rona mo re itlisitse re sa di bui ka mahala ke gore le hlokomele gore na tabe tjena e teng go hlokomedise re ga le hloko re se re le hlapa re hlapatsana go gona tabe tjena e teng go na taba tse tjena tse etsahalang jwale hlokomela go tabe na etsa e tla etsa tjhe ke ya pele o tsohle re etsa gona jwale e re tlopotwang tse re etsa go tshaba hlokomela gona ntwe tjena e teng e etsahalang ya bobedi le rata le re le batlang le tshaba ke gore ha re rata go potolwana he ka ofela ka pentse re tsamatshi batho ba seng ba tseba ka ditaba tseng mosebetsi wa rona ka ha o buile taba bohlokwa o bua ka batho ba bua bo di radio mosebetsi wa rona o moholo ke gore ha re ntse re bua di radio mo ha re bueng ka ditaba tsena o utlwa ditaba tse teng go etsa legata ha rona re bua ka ditaba tsena ga se setšhaba go bea kgatello tlase batho ba matleng re sa tsotelle gore na ke mang a matleng ka nako eno fela e bea kgatello ho yena go a tseba ho etsa ho nepaetseng a tseba ho etsa go mathata ne re llang ka ona ga gona a ga go lwe ka pelenyana e le go ke yona tabe se tseng le teng mo e le go ntwe re etsa mona bo mmele bontate ya ga be re sile mabaka a rona le sile mabaka a rona re tlo kopana mmo le re tlo buang le tlabe le bona re bile ga a tla le fela le tlabe le bona re tle ka diphuthela nyana mo fela e se tsa gore re ntho kgolokgolo re tlo etsa ke gore taba ke tsela tse teng ha ka tseba ka ditaba tse teng ha re etseng legata le tla etsa go utlwala gore tabe na e hloka re fediswe molemong wa polokelo ya mesebetsi ya le santsane le teng le tla tla ikena and then this is a piece of mesebetsi ya 17,000 e tla be butswi pakeng tsa ho tloa ka go fela ka January go tloa ka March ho fitela ka January e mesebetsi eno ha fela ta human trafficking tse etsahala ha fela mapolesa ntsa gagata batho ba shole mapoleseng mo ha e sa tla ba teng e tla ema e le go ke le baka le re utlwisa gona bo hloka gore batlang le etsela gata ka ditaba tse le tseba ka ditaba tse na ke bofeng go tswe go bo hentse bohlala mona go ka sekolong ka mono le tloa ne le tentse le bua le bana le hlomeisa bana ka ditaba tseo mosebetsi wa gona o mo hape go etsang ha le mo ha le tloa mona ka malapeng tsa mo beang bana ba rona fatshe ba mesebetsing ba o kae ba beng fatshe le ba bontshe ka ditaba tse re buang ka tsona ke yona ntho e kgolokgolo e re etsang eno ya ba go bua ka taba ya mabitso go bona ntse nkwa mabitso na mabitso ga isa kae ka neta mo taba ya mabitso e bonolo haholo mabitso a ke la ga kopa mofumahadi o re tlo ba le pitso mo re batla go bua le batho ba legolo ya ba re mofumahadi batho ba ha ba fitla mono ba etse le thatamo hore tle re tseba ho fumana palo ya batho ba re tlo bua le bona ba tla be teng mono ya ba re batho ba tla ba teng mo re bua ditaba tse le bona gona re mokgatlo wa basebetsi bo mmele bontate ha re sotle setšhaba mosebetsi wa gona o moholo ko emelang tokelo tsa basebetsi le tsa setšhaba ke ipheta hape ge mokgatlo wa basebetsi ha re sotle setšhaba mosebetsi wa gona o moholo ko emela tokelo tsa basebetsi e sita tsa setšhaba wane mosebetsi ke karolo ya setšhaba ke le baka le re la gaga ha re kopana le batho bao moo jwale ha ka taba batho ba mo re ka taba tseba ka bona re na re tsebana re tlo kopana batho ba kae bo mang jwale re tla tseba o buang re tla tseba gore na re lo bua le batho ba kana mane mme re tla tseba gore mohlomong re tle re sebetse tjena le bona e le go eno e tla re nako re se re qedile ka dipotso tse tsa gona tse re tswela pele nako re tlo tla re kena ka ga mosebetsi wa gona o ketela tla le tseba go na ne ga isa kae go no etsa la jwang ka ona go no sena le mo ga isang teng e le gore ne re sa ha go godisa party ka mabitso a lona re ne re anka fela for record ya mosebetsi o tla o etsala ka morao mo jwale ka morao mono le tla bona gona ne re isa kae mme tebello ya gona go re mo le mong a teng kwano o la fana ka lebitso la hae mono go le be teng mono ngwanana o hlalosa gore ha ke fihla Pretoria ke ile ka betwa ke yena motho ene ntseng ke tsamaya le yena le banna ba tshiletseng ya ba ka morao ho mono ba yang kuka
ba mphetola lekgoba la thobalano. Ditaba tsena ke ile ba ka ba mokgatjhane ya ba ke elellwa ke baahisane le nna hore ho hang ha ke sa tswela ka ntle ya re ka tsatsi le leng ha ke tswa wa mpona ke itswela fela ba sa tsebe rona ke ile ka pepa ka nako efeng mme ke ile ka thuswa ke bona bontate bana hore ebe ngwanaka o teng wa ngwanana. Jwale ha qoka o qoka re ho twa ka 2019 ha e sale ke tsamaya o fumaneile matsatsi a mararo ha ke bua ka la 13 e le ho no thwe letsatsi la boraro e le ka la 13 ha re khutleng ke 13 12 ka di 11 tsa January tsa 2022 e ne le hafungwana. Re ne re ha re swaswe bo mme le bontate ditaba tsena di teng ha re ske ra ba ra batlang ho di nkela hlohong ha di se di le ka hare ho malapa rona. Hona le lentswe la Sesotho le go sa tlamehang hore ebe ke lona le ka re etsang hore ebe ha re sa tseba ho ya pele la hore hana thu ke Mosotho utlwa kang ka letlalo ha re elellweng ditaba tsena bana ha ba re ba fumane mosebetsi ausmantsi wa ba batlela mosebetsi a ko le shebe rona taba yeno ke nnete na. Lona le tuna lena la Home Affairs ka yona taba eno ya o tshepisa mosebetsi le tswailo thiba ngwanana boema mafufane mono a tshepisitswe mosebetsi wa hore o fungwanetswe mosebetsi ka bo ma 4000 wa makitcheni ya ba letsetsa mono yeno a itatola ga ke so batle motho nna. Jwale a thijwa a tsamaya le bona bana ba tswang ka ntle ka kwana. Ke a leboha ke kopa o nka letsoho Mema Puluko ke o bone ke kopa ho nka letsoho Meteresi ya le wena ke o bone. Ho ke nang le gona ke thoholetso le ho ya la hloko ditaba tsena tse go di fuang ho setjhaba sa heso. Bo mmele bo ntate tabe na bo mmele bo ntate ba tlileng ka yona ya taxisetsano wa batho di nkgitla ka hare le baka la ka gore e kene ka gala pala ka makgetlo a mabedi ke nnete nthoni ke kgolwa ho ila ba ntate wa lapeng ona sa phela o la nkwa ka ga motse ka mona la butisa mputi ke ya le bala gona ne la butisa mputi le mang ba ilo ba lo phunywa ha ba fitla morija ke tsebe na ho ile wa etsalang go ba qetelle go ba le lesedi le bontsha go motho ona ke motho ya ba kwetelang o la ba nkela ditšhelete ntho ni tlile teng bo mmele bontate hape ka moga mono ba kgaitsedi yaka a latwa ke motho kwana thusong kwana atla le yana ba ntsa mopodisa o tletse ba tlile mona matsong aka bo mmele bontate ntho le mpha kwao ka potipodisa motho ona ba ntsa re ona bile a batla batho a ngata ona batla yana yo waka go batla go tsamaya le ngwana wa ntate Thabiso ya bitswang Seiwane la motseba le ngwana wa Lefahla mana ga budiana o tshink thakane ntse mo batla latela bana motho na go batla batho ba bangata ba lo sebetsa dishopong le kae fela ha ba le nakwana go le sedinyana le hlae go nna ke keteletse ke etsa momorinyana go ke ditse batho ge batla o tseba ka motho ona ka thata wa tswela ga se re bokeleditse batho bona bao ka ba re se re motho a tshwara motho ona o bitso bontate ba babedi ga qala re hlokomela go motho yena eno o ntsa fa batho morija mono batho beno re ba nkwa ka sebepo sa ho ba ya mosebetsing anti ba ilo retlwa ka ba lo sebediswa mpe e tlile ntho na etembo mele bontate ke a leboha ha ile mona e wetse tsebentsa lona e ke le yele nhloko e tlile e teng lena ke a letlatsa ke a leboha re a leboha ke a wa hlama paki a putlisa go tlise ka mokgatlo lona ke mokgatlo o lwanelang tokologo ya basebetsi jole ke kopa botsa ona mokgatlo o sebetsana le sheba le basebetsi ba difeme fela kapa le ba malapeng kapa basebetsi ka karetso bane hona le mosebetsi me ya malapeng e lore e tshwere bana ba Sotho ka tsile seng hantle o ta fumana ba tshware hantle o tswa ka obedi ke a gore mohlomong ke tsamaya le motho mona he ya go mpatletse mosebetsi e ba ke le kae ke ba le pelelo go motho nana a tshi utlwa ke na pelelo go mohlomong ke nna ba ke taba go me traffic ntho o nka e tlela seponiseng ebe batho ba mofuto ha ba belo ka ene le pelelo motho wa ka ke a dikgato na ya lebo
ne ke mpa ke etsa potso fela gore ke fihlile mona latanyana fela ke utlwile ditaba tsa ntatare go thwe re etse lerata ka ditaba tsena tsa thekisetso ya batho kapo tsa thekisetso ya batho. Jwale ke ne ke re e ka re taba ha e ne e supile haholo ha batho ba iswa mohlomong dibakeng tse ka ntle ho naha. Jwale ke ne ke re ke mohwebi mona wa Mothamahane. Ke bone Mothamaneng wa ka mona ha ke ntse ke rekisa mona. Ho na le ntho eno ya go fumana go na le batho ba bang ba rekang batho ba bang ka ona Mothamane. Mohlomong ho lo ba sebedisa ka tsela tse fosahetseng. Na yona re ka le yona na e ka ba e nngwe ntho tse ka ra thusana hore re etse le ratana. Ke a leboha. Tabe bohlokwa e ntse le kgothaletso e ntse le hore ha o ka la o belaela hore tabe jwalo ya etsala o tla laela seponesa ho belaela hore motho o etsa ntho ha se tlolo ya molao. Ke ntho ena mfumadi yana tukela go ka ntsha maqosa mona re kena ntlong ye nngwe le ye nngwe le shebe gore na go yeno anta te matlotlo ha ena o hlaka ka piseng ya motho na ge ke ba ga re jwale wa bona so wa go utswisa ge ke ba ga tshwalo e le gore ha o na le tabe jwalo e teng pele ba ka la ba teng mona o etsa tjena tlalela seponesa se a o finyane hang ha se phoso o etsa jwalo ha ona tla qoswa ka o no sentse batho di bitso o no belaela di ho dia ditaba tsele di etsa go bela tabe le teng jwalo mme go tlaletso e hlentse le yona eno haholo ya ba tabe ngwe potso a yengwe ba gore na mokgatlo wa rona ke mokgatlo o sebetsang kae ge mokgatlo ba sebetsi o sebetsang di sectoreng tse 7 kaofela e lo ba sebetsi ba malapeng le bona ka tsela e tshwanang ha ba atametse mokgatlong ntse ka nna ha ba re sa tsholo ba thusa re ka ba fa bomphato gona ba ka ba thusang e lo ba sebetsi ba le gudile ba kene mokgatlo ka mona ka na ho latela labor code mosebetsi e mo le mona tukelo ga kene ka ga mokgatlo be setho sa mokgatlo tse bo memela mme le molao wa gona fela wa meputso wa bontsha le gona motho a sebetsang lapeng o tlameha ga patale jwang re ntse re lwanela go etswe molao wa badisana wa tataba tse tsa temo tabena a kgomo ya selemo e se sena matla ya go selemo ke kgomo re ntse re lala go kobele mekgwa eno ka fela ka mo ba ke re setlo bana mesebetsi ha bontate ba sa ba teng ha e tsena mesebetsi se baeng e se tlo ba ya masimong ya temo e le go ntse re lala go fediswa molao ona o nwa ditaba tsa temo hape le tse tsa ba le tsona ntsa diphoofolo ntate matlotlo o buile ka tabe nngwe ya hore na jwale ha ntse ke rekisa mono ba re ba itaisetsa jwale ke ne ke re fela ena taba o itse ona re shaba o itse o utlwe re bua re shaba na hentse se ka ntle ona fela kala ka gana ka mona taba human trafficking ya etsahala o ka nka motho mona boleka wa mo isa maseru ha bula maseru boro ba shoro mo ba teng ha sa tla ha na tla o lokolowa batho bana ba traffic kwang ka ba o rekiswa ha ba fika dibakeng tseno ba katwa ka thata ba ska ba tswa o tswa mo ba le ngwana teng e le gore le gona mona ka ga mafuteng fela e ka etsa ka ga street le senseng o ka nkwa motho mona ba fika kollwa mafuteng mono ka pa kollwa ka mono ka ntho ka sa khulu ka mono ya ba o sa sitwa ga khutle o santsa se iswa fela ka mono e le gore ka etsa ka tsela eng jalo o buile ka taba ke la ka utlwa holo ya hatella mo ke tsebang ke utlwi hore jwale mane ha ba sa ba hona teng banwa go na tlwaelo ga tshiwa lo ntsonno ditaba tseno bo mmele bo ntate ke ditaba tse sa dumellwang go latela molao le re bua le yona ha o shaba molao wa tlhekefetso go thwe ke tlolo ya molao re be o ka nka motho wa fitla wa mo fa jwala o ka ta mo fa jwala ya ba o so batla go bala le yena o ga patale di-case tse ngata tse hlang tsa peto di hlaha ka tsena eno ya mofuta ono jwalo motho eno a nentse sena dikamano le yena e la ga ka ta ona jwala bao ya ba o so ga o sana mo ya nteng e sengwe le jwala baka taba eno ka yona e seng kwa ile taba ya peto ha ka la ba jwalo e le gore ke tlolo ya molao re be re ka iphumana re phela ka ga maemo ona jwalo ye nngwe ya mosebetsi ya gona ko ruta setšhaba ka ditaba tsa tlhekefetso e thweng ke ya boleng mme tlhekefetso ya boleng ka ga ditaba tsa yona wa ya hlaka gore o ke ke ba fa motho melemo e itseng gobane o batla ntho e itseng ho yena o ke ba fa motho yona melemo ya ditšhelete ya eng gobane fela o batla go bala le yena ha o buisa ke
o ntso mo kgaodisa jwala bao ha wa mo duetsa pele a bona hore o tsebe jwala bona ba ka re tloga ba le wena o keta o bona ha sa nwele o so ga go ha re di case ngata batho ba ngata ba tronko mane ke taba ya eng ya hore o nantsa ke go nantse ne tse go na le yena o na nwele o bile ana go dipaki di teng tse tla paka go nantsa ana le yena ba mone ha ntsa mona ka mono e le gore ha ine pale ha ile jwalo eno highway le ka ga taba human trafficking fela e wela ka ga di case tse o thindi ke tsa tlhekefetso ke melao yane ya ditaba tsa e laolang ditaba tsa thobalano o go bala le motho eno go ba le fela ne le jwala ba hao so ga re dikele ka mogao ka ma sengwe le jwala ba ka tate matoto mo sa bjana mo rati ba ntwe tata jwale batho ba se ba tsega gore motho no ya ba bona ka mono ka be yona fela bo mmele bo ntate yona e wela melanyane ya gona ya thobalano e le go ke tlolo ya molao gore tabeno ka etsela e le jwalo ke be re ka nna ba dipotso tsena re di agabile ka ofela re ntse jwale ha ke tsebe gore na moifo a heso a ke re le a bona re tsamaya le bomme ha o ka la o ba bona ba le teng fela ha o ka bona moifo o tsamaya ka bomme o tseba go tla ba lesheleshelenyana moo jwale o tlo go tsholela mogadi ya lona mona re tle re tseba ha re tloa mona mohlomong re tloa mona re beile mangweleng ha re khutla re ya malapeng mogena wa ka re la ka tsa ho leboa ka tsela e kgethehileng ka pitso ha di ena e kana mme le tshaba sao ka nnete re a leboa ka gore be le emise mabaka a lona ya ba lena le gona le mameletse o fitlha nako ena e kana dipitso tsa matsatsi a la metseng mona ha ntse ha o potologa ha di sa ba batho ba kana so ka fumana batho ba bo 10 fela empa pitso ena bohlokwa kana e di ditoro tlileng ka bona mona ka nnete re la ka tsa gore re leboa haholo ka boikitlaetse bono ba lona bono ke a gola hlakong la gona mme Mfumahadi ha re tshilo tsena re la ka tsa ho leboa re ha ka nnete re a leboang tšhaba sa eso sa makaota a matle re a leboang jwale ile ka ipolela bontate ka ge ke ntate le kgwale party baeti ba kgabane ke lebitsong la morena ke a le leboa hle ka tlhahiso leseding ena ditaba tsa tse le tlileng mona ka tsona ke tsa bohlokwa tseo re qalang ho utlwa mohlomong re shebane le motho a hlokomedisang mahlo tjena na re di utlwe di a le moyeng mona re di bone televisioneng mona ba nna bontate le tseba go ke le hlatsipa na yana taba na ena ka ngwana wa ka kileng a tshelela ka mane a qeteletse a etswa ka lebaka fela la buka e pinki eo ke balang le ba le buka e pinki le lona magomrate a kgabane ha le ntse le etsa mosebetsi o le ithute ho ba le buka e pinki ba tseba ntho eno mpo o tla le bonella gona buka e pinki ke a mofuta o feng e le fang matla le mosebetsing ona wa lona mona ngwane eno a ka ula a phologa mo waneng a sa tsebe a kwaletswe a feta dikeiti tse gana tseo a botswang ka thata a tlameha ho tsatsela ka ntle empa lehlonono la hae batho bao ba ile ba mo thusa kaofela bano dikeiting tse ntse tharo ho fihlela a etswa ka mono jwale go utlwa gore ke mo ke hemang ha na bua o sa utlwe gore motho ena ha ba tlo phamisa lentswe hobanona a sa batle ba mo utlwe ha o le jwalo ke tsona ditaba tsa ditlamorao tsa ho se nkere ditaba hlokong ka moo leng ka teng baeso ke a le leboa bontate le bomme ke a le leboa ka moo ho leng ka teng hobane lentswe ya la ka ntse le utlwela ke sa bue le nthweng ke le leboa haholo ka lebaka la hobane le bile le mamello ke leboa mamello eno ya lona ha re ne re etseng jwalo ka mehla yohle ha re bitsuwe dipitsong mo re beng tjenana mona le hlatsitse kobo tsa lona mading a konyana hobane Basotho bona ba yana eo ngwana eo wa bolona o bone hore o bontshitse go phela batho mona ha o phele methwae la re sa fela re a fella beng ba ka tšhaba sa Mofumahadi mona ka nnete ga le leboa e ka le ka nna la etsa katleho la fumana katleho hohle mo ntse le tsamaya teng ke a leboa
Jwalo ka ha re ile ra bontsha hore re basebetsi, tebello ke hore nako ena e le nkileng le sile mabaka a lona jwalo ka ha motlatsuwa mongodi kakaretso a bontshitse, ke hore ho be le letho leo le fumanang, ke hore le tla elellwa hore ehlile re sebetsa jwalo ka basebetsi. Hobaneng ha motho a ile a tloha sebakeng sa hae a ya ho se seng, re mo nka re ho mosebetsing, jwale e le hore a putsetswe hora kapa dihora tseno tseo a di dutseng. Ke tlo bitsa mabitso mona ka tatellano ho latela hore na le ingodisitse jwang, mme ke kopa pela mofumahadi mono la be sentse le ya teng. Ntate Sefatana ke a kgola tabane e tla arabeleha hore na hobaneng mabitso a ntse a nkuwa. Jwale re tla etsang ka moso. Jwale taba eno re e tla arabeleha hore mabitso ho ne ho thwe re tle re ha re lo tlalehela bookamedi bo ka hodimo, ho tlo hlake hore na sena seo re fanang ka sona na e fela se fihlile ho eo se mo tshwanelang na, ke phetho ke tu. Modimo ntate, Modimo moramo ya ho halalelang, wena sena tlolo sa dipelo tsa rona, sena tlolo sa bophelo ba rona. Re a o leboha ntate, re dira o kopa ha re ba sebakeng sena hore o tlo qale o tlo re tsamaise, o tlo be le rona mathateng ohle ya rona a letsatsi le letsatsi. Re na le Modimo wa matshediso, ke bana ba hao ba bile teng sebakeng sona sena ntate, re tlo o kopa o dumelle ntate, o ba dumelle o tsamaya tlasa sefapano sa morao Yesu Kristi, o ya tsamaya ditseleng tsa bona ntate, o tlo lokise hle le mariki ya dikoloi tsa bona, o tlebe wena sepannere sa dikoloi tseo o batlang ho kena ho tsona. Morena le Modimo ntate, re o leboha ke ona, ba fe matla ntate, tsena tsohle tseo ba ntseng ba di tlisa mona, tse ba di tsamaisa, e tle e be tharollo morena le Modimo, ko ho utlwale sohle seo batlang ka sona ntate a halalelang. Ha o le jwalo ntate, re o leboha hobane o ile wa lokisa dikelello tsa rona, wa ba le rona ho fihlela nakong yona ena. Tsamaya le bona Jehova, sabisa mahlohonolo, o ba pepe o ya fihla dihaelong tsa bona. Re o kopile lebitsong la ntate la moralamo ya halalelang. Amen. Voilà, ouais, tu le donnes à la paix.